Para, 3 nong ward, thangnai horni 10ta ki 10:30 rogo themrang rok o nukhungo bung kita paikani chwng khwnao, taboro MLA rok phaijak. Sir, omo ni mani kwcham rok. 10ta 10. 10ta 10 o tamo wngmani gothona? Abo tamo phatika chwng samya ta puila ba. Ke er pore er pore nai se pijak nuk ara bebak. Tam tam nukha je permani yagulo? Permani yagulo to chu chumuk hai sojaknai plate o abo hai bono tong le aro. Hingke glass cup bukhuk gwnang rok hai. Tai basa thana sok khoi tamo khe ta rok hai. No, nwng obo hai rokno tamo babi? Tamo wansuk je tamo wng khna bo? Bum no iko tar katar rok le. Tangwi nini oro omo hai bum rok khita painai kwlai kha, abo rok kuno idea da tong nini? Kuno sotruta rok to tong? Kwrwi, kwrwi. Walaima kwrwi, sulaima kwrwi. Hingke bo hai wansuk. Sabo rok rwkhna ba babi? Sabo rwkha ang tam sanai. Party rok da wngkha tam sanai, ta party khlai tongma ba. Nwng khe tamo party khai tong? Tipra Motha khlai tong ta. Je khitanai le sabo khita kana kebno ba o wansuk. Sanjay Horok tong. Sanjay Horok. Birok nang nai. Ha? Osta miya kek jokoi kok bang lai. Sabo bai? BJP rok bai. BJP rok. Nini kha khayo BJP rok khita kana nai bo? Thana o information da rwkha? Thana borok phaisa bai kele miya horo. Koita digi gotna wngkha? Gothana tito 10ta 10. Borok o, thana o parani mung khe tamo kwlai? Kiti Sada para. Bo PS ni under bo? PS ta, Takarjala no. Takarjala na? Sinimung. Nini sinimung, nini mung? Norok je phati phuru khe nogo no khuda? Nogo songor hapjak. Phataro khe keb da tong sa jora. Nung nugrok kha keb no? Nukya. Ha khe yang sui sing kha yang pula sa. O je khitajak mani nogo ar khe kebo thu thu. Nai kiri tala. Tala jak sina. Miya horono je gotona wngkha, moto belai tamni sanai bono mo tini bidra narang khasing bidra ang simi khumani kok ya. Kana tek khoroksa phano wngya. Belai khe kha khamjak. Chini takhuk Budhiram Debbarma, bono bo Maharaj no hamjagwi Tipra Motha support khlaiwi, bo oro Tipra Motha support khlai tongo hwnwi chwng oro khnakha je Jampui Jala o miya BJP rokni kaisa bazar soba wngo. O bazar soba wngthani chwng kwbangma norok media bisingtwi chwng nukha oro je chini Janajati Morcha ni chini Bipin Debbarma jeta samani, gondogol wngna naikha haini thani samani. Abono target khaino tini oro chini Budhiram Debbarma oro Modhogorni amar bisini 2 nong ward Kirtibasi para o chini bini nukhung kaisa nok khali tongo, nok bukcha mane oro borok bara tongwi tongo o jaga. Thik 10:30 ke 10:30, 9:45. Obo hai rok wngkha na. A jorao kaisa oro bom khitarwi peri kwlangkha. Oro nai naikha chwng oro nukha je bom no twnang photo rok no nukha wngjak. Kanta santa tamo rwjak nok nukha tin nok bakha. Obo just sikrinani bagwi khlaimani. Tipra Mothano omo hai chikon chikon bom rwui, omo hai khe hoirani khaiwi, kunu dino ta uansuk di Tipra Motha omo hai khe na, ahaino kobonwi thangna, kwmai thangna, omo tei chikon chikon bom bai Tipra Motha kwmai thangnai ya. Abo tini nong media ni bisingtwi ma sao. Boni bagwi Tiprasa bai Tiprasano songorso khaiwi, walai riwi, bi sikchawi, Tiprasa bai Tiprasano area o somosto ses khainani. Tamni bagwi Takarjala area o chini borom gwnang MLA Biswajit Koloi vote manphuru kwbang vote bai vote manmano Tabuk phano abono nosto khainani bagwi abo chokranto si. Abo bai kunu mungsa wnglak. Boni bagwi tini sana muchungo. Omo hai jodi sikirijaknai hinkhe Tipra Mothani bororokni yak yakung khajakya. Tipra Mothani je jaga o village o khoroksa khoroknwi se Tipra Motha ni je mane o khlai BJP rok tabuk khlai tongmani. Protekta bisio no sabo BJP khlai. Joto er karon chini toble bwswk tongba aro jodi khlai laina hinkhe buini dophano simi asao ang sai mano. Police rokno asao bui bai chukini. Ayang je o Bangladesh ni phainai rok bai chukili rwjagwi. Ayang ni je borok rok bai chukili rwjago Tiprasa bai Tiprasa nosto wngnai. Uswkangni khoini program khe sablasa, montri sablasa, rwjaknai bo, bujaknai bo Tiprasa, bike swbaijaknai bo Tiprasa, gari swbaijaknai bo Tiprasa, tini aro bum rwjaknai bo Tiprasa blasa. Oro khe sabo rwphaikha, wansa de rwphaikha na? O area o wansa de rwphaikha na? Ani mote kun mote oro wansa phaimya. Sudu ayang dagi jakha, sei kobar hai oro phai rwphaikha. Obono chwng ma mwthaknai. Jodi obo hai jodi, omo hai gotna no jodi mwthakya hwnkhe, tiyar ma tongnai, media ni bising joto Tipra Motha tiyar ma tongnai. Yakung yak khajakya. Nwng jodi akromon khe nono rokha khainani bagwi tiyar ma tongnai. Nono rokha ma khainai. Ang khaino bujagwi tongnai, yakung yak khajak hai digra rwjak khe da tongnai. Alert mangnai joto sara Tripura ni Tiprasa rok. Omo hai khe bum rwui, omo hai khe bum rwui sikiri saknai kubun borok jan sadharanto tongnai rokno kha swbai rwna naimani. Abo kunu kunu chwng borgas ta khaimaya. Muitu narwkdi obo Ganesh ni area. Ganesh, obo Ganesh.